Makkeda Imam Bahlul, akkattana nasuroki Puang Allah Ta'ala sappa dalle halalae na mabbarakka, iya ko tamani ilalenna sumpatta, mancaji juku iro agagewero, yenaro massikkiri ko watakkaleta. Namo anu harang, tanre, de namanessa makkeda pole kega poleanna egagaewe, namo mabbismillaki, tette matoi harang. Tapi narekko anu halala, yallupai ammaniha mabbismillah, tama lalenna sumpatta mancaji juku, tette eppa natimpa siangnge lo memani mappasa, lo memani mabbalu itingka itokota, subhanallah. Engka tu baca-bacana Nabitta, tangkalingai di rupa pattokoe, yako meloki timpa itokota, supaya mabbarakkai ini menurut Nabitta. Aga ibaca, tabu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sadiqina ilal khairat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Amma ba'd. Sidang jamaah subuh, tomatoa malebbikkeng, siji selleng malebbikkeng, urane makkunrai, calon-calon penghuni surga, insyaallah. Pada subuh hari ini, pada loni mene pangolo tanra sukkurukeng tenrigangkata ri sisi arajangenna Puang Allah Ta'ala, kita bisa bersama-sama kembali melaksanakan sholat subuh. Iyana sempajangnge kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Iyatona sempajang subutte nasaksikangngi malaikae. Maka seandainna engka pallawangenna sempajang parellutta iya lima wettu, engka itettang, tausahakan laloi iya sempajang subutta jangan pernah kita tinggalkan. Terutama mabbere jamaki ko masigi. Hadirin hadirat yang kami hormati, beberapa hari yang lalu saya berbincang-bincang dengan salah satu ulama dari Mesir ketika di Makassar kemarin. Beliau menceritakan tentang satu kisah yang luar biasa. Saya kira ini bisa menjadi inspiratif bagi kita sekalian. Wedding yala guruang ri tengngana atuo-tuongetta, yaitu salah satu imam besar, ulama terkemuka pada zamannya, yaitu yang bernama Imam Bahlul bin Umair. Biasa kapang tangkalinga istilah makkeda Bahlul, ya. Aga tella Bahlul? Yako biasa di pesantren ko engka anak-anak makurang pahang, makkedaki Bahlul, atau biasa loki Makka makkeda arae ente Bahlul. Nah, maknanya ndak seperti itu. Imam Bahlul ini adalah orang yang majdub, wallinna Puang Allah Ta'ala yang sudah hilang akalnya tentang dunia. Imam Bahlul ini bin Umair hidup zamannya Khalifah Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid ini khalifah pada zaman itu. Dan Imam Bahlul ini sezaman dengan salah satu rujukan ulama-ulama sufi, ulama-ulama tasawuf, yaitu Imam Al-Junaid Al-Baghdadi. Jadi rujukanna to panritata patasawufu e rata-rata, termasuk i anre gurutta Kiai Haji Muhammad Asad Gurutta Sada ri Sengkang, beliau menyimpan satu kitab tentang riwayat hidup dan penjelasan tasawuf Imam Junaid Al-Baghdadi, yang beliau pada saat itu mengajar ilmu tasawuf di tengah-tengah zaman Khalifah Ar-Rasyid, nasaba iyaro wettue mega ladde rupa tau hubbu dunia, maladde nalallu linona. Jadi bukan di zaman modern sekarang ini saja orang cinta tergila-gila dengan dunia, tetapi pada zaman dahulu pun ada, cuma beda carana poji linona. Nah, kehadiran Imam Bahlul bin Umair ini memberikan penjelasan kepada umat Islam pada umumnya pada saat itu, makkedaiwi yero naseng Imam Bahlul, itella Imam Bahlul nasaba alenami bawang makanja teppe nako Puang Allah Ta'ala. Magai nasaba iyaro tauwe mappammulani makura-kura lo mabbere jama ko masigi'e. Sibuk dengan pasar-pasarnya, sibuk dengan toko-tokonya. Mereka mengatakan bahwa sholat itu bisa dilaksanakan di rumah saja atau di toko-toko kita. Jadi masjid itu tidak ramai berjamaah. Maka keresahan Imam Junaid Al-Baghdadi ini luar biasa, mengajarkan kepada mereka bahwa tidak hanya bersyariat dalam agama kita ini. Perlu ijeppui madeceng aga kattana syaria'e. Itu tentang konsep ilmu tasawuf, hadirin sekalian. Saya tidak bahas itu. Saya cuma bahas tentang percakapan wettunna siruntu'i Imam Bahlul bin Umair dengan Imam Junaid Al-Baghdadi. Engka nengka wettu situdangeng iye dua panrita nasaba jarang siruntu. Makkeda Imam Bahlul, "Ya Junaid, eh Junaid, kega itella ade'na anrewe? Kega itella ade'na anrewe? Pada waktu kita makan dan minum, di mana adabnya?" Makkedaiwi Imam Junaid Al-Baghdadi rahimahullah, iyaro itellai anre engka pangadarenna. Pertama, na'kulu biyamin, to manre nasaba tangan kanan. Wala na'kulu bishimal, de naweddikki manre nasaba lima abiota. Nainappa neko manreki, mabbismillaki, ibacai bismillah atau bismillahirrahmanirrahim. Jadi ada dua pendapat yang mengatakan, yako manreki, mabbismillaki. Engka panrita makkeda, makkeda bawami bismillah. Dini patterru bismillahirrahmanirrahim. Engka mato panrita makkeda ipatterrui. Ya, yala istilah miro makkeda basmalah atau bismillah. Nah, silahkan pakai dua-duanya. Ninappa neko manreki nasa sininna iro aga-aga tameko sumpatta, aja tammali-mali manre. Tennaki. Ya, dena pa ko sanggara pella. Aja tosi tapalang-palang, nappanna boro timutta tu. Ya. Ketika kita makan itu, to manre nasa pakanjaki rampanna nyawata sambil kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu to mateppai ko manre, iya ko naocai ro anrewero, massikkiri tauwe. Ya, tamai nanrena, bismillah, nainappa naoca, subhanallah, walhamdulillah. Dibaca dalam hati. Itu cara kita, adab kita ketika kita makan. Ini menurut Imam Junaid Al-Baghdadi. Makkeda Imam Bahlul, salai. De nakkoro ya pakkutanaku, cocok moto itu tapi salai. Tania iyaro wasengnge, tania iyaro jawabanna melo padakki, melo sappa tania. Makkedai Imam Junaid, aga pale? Adanna, sappa-sappani jolo. Madde. Beberapa minggu kemudian, Imam Junaid ini mencari kitab-kitab, nabukka kitabna, nabukka hadis Nabitta. Makkeda, aga kattana pakkutanana iyaro? Makkeda, kegai itella pengadaranna narekko manreki. Yang mana yang dimaksud itu? Pusing Imam Junaid. De'gaga naruntu. Pusai makkedai pendapatna kapa yahe. Arega melo mubissaro, aku ada mungkin ilmu yang ingin saya dapatkan. Maka Imam Junaid ini nasappa iyaro Imam Bahlul. Na iyaro Imam Bahlul de nengka nonro bolana. Kalau kita mau lihat riwayatnya, silahkan cari di Google itu Imam Bahlul bin Umair. Itu riwayatnya luar biasa. Bahkan dijadi penasihat Khalifah Harun Ar-Rasyid. Nah, nasappa kinre monro, kada degaga ku bolana. Beliau ini sering berkhalwat di satu tempat yang sangat sunyi. Nasalaiwi linona, simata massikkiri mi ko Puang Allah Ta'ala. Didapatkan di satu lembah yang paling jauh di negeri Irak, di negeri Baghdad itu. Naruntui okkoro, la haula wala quwata illa billah. We, maccule sibawa olokolo'e, sininna olokolo'e engka maneng maddeppe koro, de'gaga toai. Nacappu-cappu maneng. Yetu, Pak, tanranna naladdeki namasetu Puang Allah Ta'ala, ye napojiki olokolo'e. Ye nangka tau lalo nabokkai asu, jadi to naiya maneng de. Berarti engka tu agaga makalele ko takkaleta. Tapi ko engka olokolo, terutama cokie, maddeppe ko idi, makanjaki tu insyaallah. Jadi binatang itu mendekat kepada Imam Bahlul ini, maddeppe. Napauangngi makkedai, "Ya Imam Bahlul, meloka makkutanangngi iyaro pakkutanata serenna esso, de'gaga uruntu." Makkedaiwi naseng Imam Bahlul, "Tonga-tongaka ko melo missengngi pakkutanaku ero pappebalinna jawabanna?" Makkeda, "Tonga-tongakka, meloka missengngi." Makkedani Imam Bahlul, "Iko tongana panrita maloppo. Pangka tu naseng panrita, de namelo yaseng bele, de namelo yaseng bodo. Bettuangenna turi naseng mariase paddissengenna." Ulama itu selalu ingin bertanya dan menganggap dirinya fakir. De nakkeda tau macca. Ya, ina maka wata makkukue. Jarang sekali kita lihat orang-orang yang sudah tinggi ilmunya ingin belajar kepada orang yang dianggap tidak punya ilmu sama sekali. Maka kata Imam Bahlul tadi, "Jawaban yang saya maksud adalah, iyaro itellae pangadaranna anrewe sibawa inungengnge, anre-anreta inaritu makkeda Puang Allah Ta'ala, 'Kulu mimma fil ardi halalan thayyiba.'" Makanlah apa-apa yang Allah berikan di muka bumi ini halalan thayyiba, halala, namabbarakka. Makkeda Imam Junaid, "Upahang itu, uruntu metoko akkurangnge, tapi de wisseng makkeda iyaro pole akkattana." Makkeda Imam Bahlul, "Akkattana nasuroki Puang Allah Ta'ala sappa dalle halalae namabbarakka, iya ko tamani ilalenna sumpatta, mancaji juku iyaro agagewero, iyanaro massikkiri okko watakkaleta." Namo anu harang tanre, de namanessa makkeda pole kega poleanna gagaewe, namo mabbismillaki, tette matoi harang. Tapi narekko anu halala, yallupai ammaniha mabbismillae tama lalenna sumpatta mancaji juku, tettai halala. Tettai mabbarakka. Apakah mempengaruhi? Sangat mempengaruhi makanan minuman kita. Iyanahe parellunna kie, iyetu makkukkue he, istilahna anak muda makkukkue, harangngi lagi makkukkue maka watang isappa, apalagi halalae. Iyatona tantangatta makkukkue. Sangat mempengaruhi makanan minuman yang masuk dalam tubuh kita, masuk dalam tubuh istri kita, masuk dalam tubuh anak kita, cucu kita, itu mempengaruhi kehidupannya. Mappamula pangkaukenna, pakkitanna, doccilinna, bahkan bicaranna. Kita ni garena. Kita tidak membandingkan, tapi itu nyata dalam kehidupan kita. Yena engka tau, Pak, biasa-biasa mi batena massappa dalle, tapi alhamdulillah, yero nanrewe, ye napakewe halala maneng. Tetapi luar biasa ye, luar biasa pengaruhna. Kita gare riolo tomatoatta e. Maggalung esso wenni, tiri puse'na, nabawa lisu lo bolana, napanreangngi anakna, napanreangngi appona dan sebagainya. Alhamdulillah, mancaji to madeceng maneng. Tapi ye makkukkue he, ega pa waramparang makkukkue he. Dui tania patu ega, tattale-tale je'na dui nako bolana. Bulawang tania patu, tapi magi na de nabbarakka. Parellu iparessa makkeda hallala moga na mabbarakka. Iya. Magampang makkukkue sappa dui, magampang. Tapi iyaro hallala e na mabbarakka, maka watang isappa. Na iyaro makkukkue rupa tauwe mangoa, melo mega, napassa alena. pekko supaya engka waramparakku pada tauwe, masirika mabiccu bolaku, masirika mammotoro toa, melo tokka mammotoro kanja, melo tokka mangoto, melo tokka pada tauwe engka wale yase'na bolaku. Napassa alena, pekko-pekko carana. Dan inilah yang mempengaruhi juga kehidupan kita. Makanya rizki itu ada dua. Dua na menurut Imam Junaid Al-Baghdadi. Pertama, rizkinya orang beriman dan orang soleh. Apa rizkinya orang beriman dan orang soleh? Itu tantangannya luar biasa, tiri puse'na. Tetapi iyaro agagaewe engka napakengkangki Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka iyatu dalle'ta tu. Tongengngi mawatakki lo maggalung, maddare, loki makkantoro dan sebagainya, liwat takkota, tetapi mabbarakka itu polengetta. Kullu ma'rufin sadaqah. Tungke-tungke aga-aga isappa untuk keluargata nasaba tiri pusetta, itulah disebut dengan sedekah. Dan itu memberikan berkah dalam rumah tangga kita. Nah, itu rizkinya orang yang soleh itu, orang beriman itu luar biasa. Iye. Iwatangi pa, layuraga pa. Ya. Siladdaki sappa ya sowenni. Depa natimpa siangnge lo memanni mappasa. Lo memanni mabbalu itingka itu kota, subhanallah. Engka tu baca-bacana Nabitta, tangkalingai di rupa pattokoe, yako meloki timpa itu kota, supaya mabbarakkai ini menurut Nabitta. Aga ibaca, tabukkai pintutta, tabacai Ayatul Kursi. Setelah membaca Ayatul Kursi, tabacai Bismillah ala barakatillah. Tapalani, Bu. Tabacai Bismillah ala barakatillah. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala barakka'na bacaku. Buka. Itu menurut ajaran Nabi. Yako menurut to panritata sesa, termasuk guru sekumpul itu, Guru Zaini, beliau mengatakan bahwa kalau kita ingin buka toko, buka usaha apa saja, yang paling utama itu adalah bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. De nagaccau iye tu ye. To massalawa ko Nabitta bukkai tokota, tamaki bolata, itutu tokota, to matinro-tinro, pokona agi-agi ijama. Iye engka mo salawa'na iye, iye noro pokok ro. Insya Allah mabbarakka itu dalle'ta tu. Ya, iya, iantara anak tolo massikola, ya, ipanre anakta, ipanre lakketta, insya Allah mabbarakka. Nah, biasa engka makkutana makkeda, "Pak Ustaz, aga makanja baca-bacangi ambo anak e, liwa je keddona." Ye, liwa keddona. Ye ko lisu lo bolae tengnga benni pi, aga makanja baca-bacangi, jappi-jappiangi, makkeda ka baca banni inna anzalnahu fi lailatul qadri, tu capana. Lisui pe makkutana makkeda, "Dena mempang, Pak Ustaz. Makeddo mopi," makkeda ka baca banni, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Nappa naluttu kopi, hadirin sekalian. Ya. Nah, jadi iyaro onnaro dalle'na ri sesena to mateppe'e. Orang-orang soleh itu dalam mencari rezeki itu butuh upaya. Butuh proses, dena magampang. Iya. Matakko tongeng apa tauwe, manrasa-rasa tongeng apa tauwe, tiri pusetta, tapi mabbarakka. Namoni cedde, tapi mabbarakka. Ya. Engka tu Pak Bu, Pak Beca ko pasae, tau AKK e, tau Lamaniso, belana nasorong ero becakna. Berana ro kasi naroda becakna. Tapi masenna matoi pinaddinna. Detto na mangimpuru makkeda cedde miluranna. Turi micawa, micawa, micawa. Karena sebenarnya kesyukuran itu ada pada hati kita. Aga gunana mega warampara turi masussa pinaddingnge. Nyamang papinadditta, tiri puse'e to manre sibawa keluargata, subhanallah. Itu nikmat yang luar biasa. Aga gunana mega pakkanrea, turi mallagaimi. Lennanni manu'e, lennanni nasu konroe, lennanni cotoe, turi mappangewang, degaga pajana. Pimmali sitongenna iye ko manreki to mappangewang. Pimmali to sitongenna ko manreki, ceriwi anakta. Dena wedding tu. Mattengngangngi timpu anakta, timpu appota tere ceri, apa engka toto je tu indo. Ko natimpu anakna macai to, de namanyameng anre itu, de namabbarakka. Purapi matu manna mappangewang. Ya, bettuanna ada ya he pimmali, ya pimmali. Nah, jaji, iyatu ri sesena to mateppai, hadirin sekalian, butuh proses untuk mendapatkan rezeki yang halal dan berkah. Ya, namoni cedde na yakia memberikan keberkahan dalam rumah tangga kita. Manyameng sedding tama iro gaga iro. Ya. Dan nasaba perintahna Puang Allah Ta'ala, "Kulu mimma fil ardi halalan thayyiba." Sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala. Nah, yang kedua, rezekinya orang-orang munafik, orang-orang kafir disebut dengan istidraj. Iya mega mappasibanding-banding, magiro iya Pak Ustaz, esso wenni na lo masigi mabbere jama, magi kasi iya dalleku tuli makkomoi. Engkaro naseng iya kasi sibawakku bali bolaku he. Detto gaga koe komi Belanda mega. De nengka nalo massempajang, de nengka rita lo masigi, tapi dalle'na we tania pato. Massolo-solo. Tattambami dalle'na, bahkan malulisu menre tana Makkah. Bahkan irite ro kehidupanna luar biasa ye. Weh, tassile-sile otona. Itu disebut dengan rizkinya orang-orang munafik, orang-orang kafir disebut dengan istidraj. Iure maneng agaga meloe nala, tapi esso ri munri matu ipanrasa-rasa ko Puang Allah Ta'ala. De naweddikki di to mateppe'e ipasibanding aleta makkada, "Ai, pajebani kapa massempajang apa bali bolaku lagi da massempajang tapi turi jokka dalle'na." De nawedding ipasibanding ero. Nah, rizkinya orang beriman itu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah diatur sedemikian rupa. Tapi bagi orang kafir, orang munafik, iya, ipanriang manengi, ala manengi. Ala manengi, ipanyameng-nyameng memang ni ko lino. Tetapi de nengka namasennang iye pineddinna he. Iye he masoli he. Ketenangan batin, manyameng pinedding, manyameng kininnawa. Iyaro makarajiro. Pakkita matattami mite tauwe makkeda, "We, mattingka je bolana tauwe, engka bolana ko Juppanna, Citra lain dan sebagainya." Tapi ko meloi matinro, minungi pabbura. Minung obat tidur, mage, nanawa-nawai maneng ro ramparanna ro. Idi lisuki pole pasae, puraki manre pasarra bale to matinro-tinro ko ladda-laddae, manyameng tinroe, degaga pikkiriki. Motopi matu pikkiriki inrengnge. Ah, itulah kenapa kita ini orang beriman ini banyak-banyaklah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asukkurukengngi mitu ya sitongenna pakengka dalle'ta. Kan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fadhkuruni adzkurukum washkuruli wala takfurun." Iko makanja paringerrang ko Puang Allah Ta'ala, ningerra toki Puangnge, tapi sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Aja lalo muassakkareng pabberena Puangnge. Bettuangenna agi-agi nawarekki Puang Allah Ta'ala iya essoewe, sukkuruki siba madeceng. De nawedding ingimpuruiwi iyaro dalle'na tauwe. Engka mato dalle'ta. Tapahangngi madeceng makkada iyetu dalle'e pura natoroni Puang Allah Ta'ala. Namoni nala tauwe, tania to dalle'ta nala. Dalle'na mato. Nah, itu dalam ilmu tasawuf itu disebutkan bahwa semua rezeki sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Engka maneng tu dalle'na tassiddewe rupa tau, sininna makhlukna Puang Allah Ta'ala, pura maneng yatoro dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyetu sitongenna idi, de naparellu ladde pikkiriki isarewi tellai dalle. Iyaro parellu ipikkiriki isarewi ibadata. Ibadata. Iyaro parellu yakkuragewi. Siladdeki sappa dalle'ta, tapi jarangi beribadah. Ini juga salah. Caranya itu, beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, Allah akan berikan kita kenikmatan dunia. Kan makkeda bacata ilalenna suratul Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Makkasiwiakki jolo, beribadahki jolo, nappaki millau okko Puang Allah Ta'ala. Ampai tu idi to mateppe'e, ko meloki mabbukka toko, meki lo makkalawang dan sebagainya, isunnakengngi massempajang duha. Pappalomo dalle iyatu. Ya, pappalomo dalle. Nainappani sitongenna hadirin sekalian, supaya malomo dalle'ta, yang paling utama adalah banyak-banyaklah bersedekah. Passidekkata ye. Iyana mappammula marekka-rekka dalle'ta, tausahakangngi assidekkaki. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Agi-agi tabbereang, musti nawerekki Puang Allah Ta'ala pamale. Dan itu terjadi, de gaga tau malabo, tau mabessa, kasi-asi, Bapak Ibu sekalian. Jadi kesimpulan pertama, yaitu dalle'ta pura natoro Puang Allah Ta'ala. Carilah rizki yang halalan thayyiban. Mabbarakka dalle'ta. Supaya magai? Supaya napangaruiwi watakkaleta. Apa uppanna engka anu harang tama ku watakkaleta, anu harang ipake, pertama itolai amalata. Iko anu harang ipake lo masigie, de namanessa polengenna ero agaga ero. Tania tiri pusetta, apalagi anu yinnau, apalagi anu korupsi, ipake menre umrah, de gaga engkana itu, hadirin sekalian. Pussu alinro, lekke maddakiku, uttu makkaddaro, cappu mawarang parang, sapuri pala polena. Kalau tidak halal makanan kita, kalau tidak halal pakaian kita, menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti kita tidak punya malu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manessa maka napahang, makkada dikorupsi je upake menre umrah, dikorupsi pake malli bajaju, dikorupsi pake panrangi indo anakku, wija-wijakku. Tapi de nasadari ero. Itu mempengaruhi ibadah kita dan doa kita. Makkeda to panritata ni gurutta makkeda, "Iko melo ko naterima pilo doamu Puang Allah Ta'ala, appuasako." Jadi puasa itu, Pak, luar biasa juga pengaruhnya. Magai nasaba iyaro sininna anu harangnge na de namanessa polengenna to mappuasa to millau doang, insya Allah naterima Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko anu harang tama, ilalenna sumpatta ye anu yanre, sementara de rissa polengenna, hadirin sekalian, itu sulit doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam berpuasa itu kita dianjurkan banyak-banyak berdoa. Karena pada saat itu kita menahan diri untuk tidak memakan hal-hal, ya, yang haram. Nah, iyaro makawata ye, yakko anu haram manessa. Manessa. Tapi iyaro marajingnge inaritu itella syubhat. Iyaro itella syubhat, samar-samar. De nirisseng makkada halala garo, hara garo. De nirisseng. Ya. Iyako gurutta kali pabbaja Pare-Pare, iyako engka to bawangi aga-aga, "Aga iye? Anu Puang, pole kega iye? Niga to mabbere? Niga tau iye he? Pole kega?" Terima koro. De namelo patamangi sumpanna aga-aga de namanessa. Namo kitta yalengngi. Kitta aga itu? Anu Puang pole Massere. Tania to anu aga-aga itu makaleleng. Karena tania Puang, iya moto melliwi. Upasipulu diku Puang, alamai. Barakka'na itu paddissengemmu. Selesai. Tapi iye makkukkue he, apalagi wettunna melo mattoddo tauwe serangan pajar. Halala halulu nala maneng. Nah, iyana mancaji masalah, hadirin sekalian, magi de nabbarakka atuo-tuongeng linota, dalletta, nasaba de naiparessa iro agagero. De naijampangi ro agage, ibawai lo bolata. Iyanatu biasa makkasolang ilalenna atuo-tuongetta. Terutama taddampengika maraja, yaitu bolata tu, bola tudangetta tu, pabbaressetta. Aja lalo tapatamangi aga-aga de namanessa, nasolangiki. Itu mempengaruhi rumah tangga kita, mempengaruhi karakter anak-anak kita. Engka tu biasa anak-anak iye tu ripanre anu halala, subhanallah. Namo de panrangi pitami macca to. Sehat tubunna, alhamdulillah, rajin lo masigi e. Mapato narekko isuroi. Okko sikolae tania pato accana. Kenapa? Bisa jadi orang tuanya mencarikan rizki yang halal. Memberikan makan dan minum yang halal, pakaiannya halal. Subhanallah. Namo de na mewah, namo de na makanja, namo de na masoli. Tapi mabbarakka iyaro dalle ibawa lo bolata. Pakkoniro kapang masianni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.